Cuidich an Tighearn' thu o gach òl. Cuidich an Tighearn' do dhol a-mach agus do theachd a-steach, on àm do èiginn gu bràth. Tha mi a' sgrìobhadh na litreach. A Sheumais, 's e sin cuideigin eile ag iarraidh clàradh air ar buidheann còmhraidh Gàidhlig. 'S e Ameireaganach a th' innte. Ach, tha rèisean seo a lorg litir ann am botal bliadhna air ais air an tràigh ann am Maryland, agus rinn ise a-mach gun robh i sgrìobhte anns a' Ghàidhlig. Agus nach eil i air a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig bhon uair sin. A bheil thu airson tighinn gun chlas air-loidhne againn an ath-sheachdain? Haidh a h-uile duine, tha e cho math ur faicinn uile a-rithist, mar a thuirt mi an t-seachdain sa chaidh, dh'fhaodte ur faicinn Lexi à Ameireagaidh. Hello. Tha fios agam gun do dh'inns Joanne dhuibh mu dheidhinn na litreach seo agus gu bheil i 200 bliadhna a dh'aois. Fhuair mi i ann am botal ann am Maryland. Tha i cho sònraichte agus leughaidh mi dhuibh. Tha mi a' sgrìobhadh na litreach seo agus mo chridhe a' briseadh. Agus mo chridhe a' briseadh. An-diugh tha mi fhèin agus mo theaghlach a' fàgail ar dùthaich ghràdhach, far a bheil ar sinnsirean air an adhlacadh. Tha sinne a' dol tarsainn an aibhne, agus gun teagamh, chan fhaic sinne an tìr phrìseil seo a-rithist, ri ar maireann. Chun an duine a leughas an litir seo, tha mi airson gum bi fios agaibhse nach eil roghainn againne ach ar clann fhàgail, mar a h-uile duine eile anns na glinn timcheall oirnn. Tha an t-àm ri teachd cho dorcha ri glainne a' bhotail seo. Ach tha mi an dòchas gun urrainn dhuinn beatha ùr a dhèanamh dhuinn fhèin san t-saoghal ùr. Tha fios agam gum bi sinn ag ionnsachadh dòighean ùra, ach cò bhios annainn gun ar cànan màthaireil, gun a' Ghàidhlig? Flòraidh Nic an Tòisich. Tha mi cinnteach nach do smaoinich i gum biodh uimhir de dhaoine bho thimcheall an t-saoghail ag ionnsachadh Gàidhlig ann am 2020, a áireamhan luchd-ionnsachaidh ag iarraidh fad na h-ùine. Tha Gàidhlig am fasan seo.